Betek ur bleadav mil kant ha poar-ugent e veze posubl e chem a-bell dre un telegraf. Ma vezer liammet get ur rouedad orjalennoù. Ha tud el Heinrich Hertz eus a vaz teoriennoù ar ur skinoù. Mais lakaet eo bet e pleustr get ur rummad nevez, ur breton Camille Tissot en o zouesk. Camille Tissot e krogas get e labour àr lec'h tri den a bouez-tre ba un istoer-se. Popov hag e grouas ur stign aveit kas skinoù, Branly hag e grouas ur mekanik aveit recevain ur skinoù, ha Marconi e gemeras harp ar labour ur re arall aveit kas un dreuzkasadenn radio chetan e 1975 ha poar-ugent. N'eo ket cheun nemet morseg ha kaset ar daou kilometrad pemp. Met diaret eo un hent aveit ur re arall. Camille Tissot oe ganet ba Brest e 1940. Ar lec'h bout bet tapet diwa outreger ar ur fizik hag ar ur matematikoù e yas d'ur morlu. Mais isperet e chome treuet davet ur skiantoù. Chetu perak e tas de vout ofiser kelenour pa skoul ur morlu adal 1991 ha poar-ugent. Ha klar ur ras esat un echemaou etre ur bagaou. Ur penchetan e labouras ar ur sistem gouleier, mes e klavas komz a labour Hertz, Popov, Branly ha Marconi. Itchemir harp ar o labour e savazion ur stign ba arouez va Brest hag ur paker ba ur vag ar ur mour 1000 metrad pellor. Ah, tcheriot rie. Chete beugret treus kasaden skinot chetan ba broral e 1938 ha poar-ugent. A-benn neuzen e voe skoazellet get ur gouarnamant. Ur blez ar l'air e krogas tolio ese neue en donor nepell d'or Brest. Yon an ie e grouas ur runtan station skin geanterer staliet ba broral etre enez eus hag un douar bras. Marconi, yon, e labouras avet Bro-Saoz hag ur juir redadek e krogas etre un daouzan. Marconi e ras un dreuz kasadenn jetan a dreist morbrer c'hwec'h kilometrad a daouigen. Un nebeud mizioù ar l'air e ras Tissot unan dek kilometrad a triugen etre ur vag hag un douar. Un arokadennoù e yas chen founapl hag e voe groet ur runtan dreuz kasadenn a dreist mor Atlantel e 1901 get Marconi. 3040 kilometr. Tissot, yon, eus talias ur runtan posto radio bar bagaou ar morlu. Ah, skrivain ras ur runtan dornliour implij aveit ur skin geant terrer. Labour ur ras get Gustave Eiffel aveit stalian ur stign ar un tour Eiffel chen kas skino de bebler. Ah, dreistol, kas ur Paris d'ur bagov, deue de gavouto edret, hag en em ler yain en un doare kal suror. Precht e voe e 1910 ha kaset veze skino petech pin mil daougant kilometr. Per groa sur liam de vat etre ur bagao hag un douar. Tissot e gemeras per eve bar prezegennoù etre vroadel ar un TCF. E voe begroet adal 1900 ruer. Jeté e voe choazet implijain un SOS e l'air CQD hag e voe bet choazet jet Marconi hag implijet ba morlu Bro-Saoz. D'or de ruiet, pe oe begret pensé jet un Titanic e 1912 skipay ur vatiman en doue goulennet chikour jet kod Marconi de jetan. Irok implijain ur rod neue un SOS. A deul pensé un Titanic e oe begret un dervet prezegen etrevroadel ar un TCF, avec la 4 reoleno neue. El, rediain implijain un SOS, rediain loket un opérateur beurpet ital ur post radio, ha rediain change int avec chikourain ur vag. Per net chefal. En ur mod trujere un Titanic. Pas. Ha cheute ur runtan brezel-bed i krogain hag un TCF implijet e pepler. I pad ur brezel e vez kaset tiso ba por yow a vech da yen radio yow bar bagaw. Mais siwar e vervas e 1917 d'un oued a naoble a daouigen, falret ur paotr jet un droukskevent. Labour Camille Tissot zo a bouez a diskoain ur mat penoz ima bep ar okadenn teknologel disor labour marazan. Popov hag grouas ur stign avet kas skinaou, Branly hag grouas ur mekanik rezeve ur skinaou, hag un 3D, mais je l'ai... La,